Polis Beyoğlu'nda şaşırtıcı bir ihbar aldı. Olay şu: bir kadın para çekme makinesinden tam para çekecekken bir adam onu arkadan yaklaşıp yüzüne öksürüyor. Neyse ki o adamı özel harekatçılar yakaladı ve gözaltına aldı. Sen benim peşimden niye geliyorsun? Yüzüme doğru böyle yaptı gelirken. İstanbul'da Beyoğlu'nun ara sokaklarında geçti görüntü kayda. Özel harekatçıların yakaladığı o adam hakkındaki iddia çarpıcı. Çarpıcı çünkü o adamın bir kadına bankadan para çektiği sırada arkadan yaklaştığı ve ATM parayı verdiği sırada kadının yüzüne öksürdüğü iddia edildi. Sen benim peşimden niye geliyorsun? Evet. Niye beni takip ettin ablacığım? Yüzüme doğru böyle yaptı gelirken. Yani beni şaşırtıp herhalde öksürdü, şaşırtıp hani parayı almak için herhalde yaptı yavrum. Ben de bekledim bir yerde eczanede biraz 15-20 dakika sonra polislere söyledim. İster istemez büyük bir korkuya kapılan kadın hemen polisi aradı. Görevi özel harekatçılar devraldı. Şüpheli dakikalar içinde yakalandı. Karakola götürüldü. Suratıma doğru öksürdü arkamdan gelip. Şimdi emniyette bunu neden yaptığını anlatıyor.